Jeśli tak jak ja spędzacie za dużo czasu pracując przy komputerze, a w szczególności robicie cokolwiek kreatywnego jak obróbka wideo, audio albo może zdjęć, chociaż myślę, że i przy dużych arkuszach w Excelu się nada, to myszy z serii MX Master Logitecha raczej nie trzeba wam przedstawiać. Ergonomiczny, bardzo wygodny kształt, długa praca na baterii, 2 scrolle, w tym jeden bajerancki, no bo nieskończony, generalnie tak zwany koń roboczy. I sam już od wielu lat używam takiego wysłużonego modelu MX Master 3, który, powiedzmy sobie szczerze, nigdy mnie nie zawiódł. Jednak co to ma wspólnego z grami? Otóż w tym problem, że niewiele. O ile myszy te idealnie nadają się do pracy, o tyle w przypadku, gdy jesteśmy posiadaczami monitora z jakkolwiek wyższym odświeżaniem, a do tego grywamy w jakiekolwiek shotery, to szybko okazuje się, że Logitech nie daje rady i ze swoim 125 Hz odświeżaniem jest po prostu za wolny. Zanim jednak przejdę do bohatera tego odcinka, chciałbym zaznaczyć, że materiał nie jest w jakikolwiek sposób sponsorowany, a to tylko moje osobiste wrażenia na temat tego sprzętu. Spędziłem trochę czasu szukając myszy, która budową i możliwościami będzie zbliżona do MX Mastera, a jednocześnie będzie miała zdecydowanie bardziej gamingowe bebechy. No i wybór padł na Keychron M6. Już na pierwszy rzut oka widać, że projektanci z Keychrona wzorowali się na sprzęcie Logitecha dosyć mocno. Jedyne w zasadzie co tu odbiega jakkolwiek kształtem to sama wysokość myszy, no i jej waga. Bo jak się okazuje, to Keychron jest bardzo lekka w porównaniu do Logitecha. Dla jednych myślę, że będzie to wada, dla innych zaleta, mi osobiście po prostu pasuje. Wizualnie i funkcjonalnie te myszki też są do siebie bardzo podobne, chociaż różnią się materiałem. Keychron to po prostu zwykły plastik, natomiast Logitech jest pokryty czymś w rodzaju gumy. Mamy też 2 scrolle, na których bardzo mi zależało. Tym jeden, podobnie jak u konkurencji, nieskończony. Jednak w tym wypadku działa on nieco inaczej. Logitech bowiem w swoich myszach stosuje scroll magnetyczny. Znaczy to tyle, że to czy wyczuwamy kliknięcia scrolla, czy też mamy ten reklamowany nieskończony ruch, zależy tylko od tego, czy magnesy wewnątrz myszy wytwarzają pole magnetyczne, które blokuje kółko lub też nie. Natomiast Keychron osiągnął to samo wrażenie, stawiając na pełną mechanikę. I o ile w przypadku MX Mastera możemy przełączać się między tymi trybami dosłownie w dowolnej chwili, o tyle tutaj sam przełącznik wymaga nieco większej siły, a i wcześniej dobrze byłoby zatrzymać kółko. Szczególik, ale myślę, że wart odnotowania. Ponadto całkiem ciche przyciski i dodatkowo aplikacja, w której podobnie jak u konkurencji możemy sobie dowolnie tworzyć przeróżne makra czy tam skróty. Ale co dla mnie najistotniejsze to sprytny sensor i generalnie bebechy w środku. Mamy tu bowiem po pierwsze podwójną komunikację, czyli myszka działa albo z dołączonym donglem, albo po bluetoothie. Jeśli chcemy wykorzystać pełne możliwości sprzętu, musimy polegać na donglu, ale obecność bluetootha na dokładkę sprawia, że sam osobiście zainstalowałem dongla w pececie, którego używam do gier, natomiast z laptopem, na którym pracuję, mysz łączy się przez bluetootha właśnie. I jednym małym przełącznikiem mogę sobie wybierać, na którym urządzeniu aktualnie działam. Idąc dalej, ten konkretny model pozwala osobno kontrolować czułość myszy, czyli tzw. DPI, jak również poll rate, czyli to z jaką częstotliwością mysz daje znać komputerowi o swoim ruchu. I jest to o tyle sprytne, że możemy takie poll rate dostosować do swoich potrzeb i możliwości sprzętu. Osobiście, mimo że mysz ta, konkretna akurat, pozwala na ustawienie nawet 8 kHz, co w teorii przekłada się na wysyłkę informacji do komputera co 1/10 milisekundy w zasadzie, o tyle sam ustawiam tą wartość na poziomie 1 kHz, czyli około milisekundy. W efekcie mamy świetną precyzję, a jednocześnie nie męczymy naszego komputera zbędną komunikacją z myszą. Jeśli spojrzymy na baterię, to ta wydaje mi się, że działa nieco krócej niż chociażby Logitech, ale z racji na to, co mamy w tej myszce i jak właśnie wyposażone są bebechy, myślę, że jest to kompromis, który musimy po prostu ugryźć. I jedyne, w czym moim zdaniem tkwi problem, to fakt, jak rozbita jest oferta samego Keychrona. Bowiem gdy zechcemy kupić tę mysz, to mamy do wyboru cały wachlarz możliwości. Każda opcja to oczywiście inny sensor, ale też nieco inne elementy samej budowy i trzeba tu bardzo uważać na to, co bierzemy. Ja osobiście polecam którąkolwiek opcję od 1 kHz w górę, bo te wszystkie egzemplarze przede wszystkim sprawdzają się nieźle w grach, a po drugie są najlepiej wykończone, jak chociażby metalowy scroll zamiast plastiku, czy wyciszane switche przycisków. I sam osobiście tego Keychrona używam już od paru miesięcy i naprawdę nie mam się czego przyczepić. Sprawdza się w grach świetnie, a do tego dodatkowo idealnie nadaje się nadal do pracy. Może nie jest tak super wygodny w dłoni jak chociażby MX Master, ale nadal jest to całkiem niezły kompromis. No i cóż,
To tyle z mojej strony. Dzięki wielkie za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich krótkich recenzjach sprzętu i czy może sami używacie jakichś peryferii właśnie Keychrona. Dzięki wielkie i do następnego.